حنا شحال عندنا 4 mois مازال ما دينا 1000 فرنك، مازال ما خلصناش. شغل bien sûr تخمم تدخل في اضراب parce que هادو مستحقات تاعنا. احنا كاين des joueurs يخدموا على عائلتهم، ما ندخلوش في هاد الامور. donc انت autant que joueur لازم لك des moyens de récupération باش تقدر تلعب، باش تقدر تروندي في ال terrain، بزاف صوالح. تما انت كي ما تكونش خالص وكي ما تكونش دي الفرق تجيك صعيبة شوية باش surtout في ال rendement تاعك وفي ال niveau، في la progression. C'est vrai que à la base, nous on fait du foot par passion, mais quand on grandit, on est dans le monde professionnel, c'est vrai que l'argent ça suit. Donc je pense que faut gérer plusieurs choses. Au lieu de se concentrer que sur le foot, on essaye de regarder un peu l'environnement et ça c'est pas être dans les meilleures conditions pour un joueur de foot. Donc ouais, pas facile pour tout le monde.